Kaham khe sak naikoljakyani bagwi paithago Suman Das ni bwsajwk Joyshree Das lamao no langma chonani nangkha patimung Bilonia sakham nogo. Hasteo dal bidal sakham nogo kaham khe sak naikoljakyani bagwi sak naijakna phainairok thwimani patimung patimanirok koktwma bwlaio kwsawi phaimani nukjagwi tongo. Abo hai kheno Suman Das ni bwsajwk bisi 4 omorni Joyshree Das kaham khe sak naikoljakyani bagwi thwinani nangkha hwnwi koktwma. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bilonia bwkhasteni Bhobanipur amchaini Suman Das ni bwsajwk Joyshree Das 27 salmario sak hamya wngwi Niharnagar sakham nogo phaimani. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi kwrak salo Bilonia sakham nogo bono refer khlaijakha hwnwi sawi mankha. Aboni yagulo Bilonia sakham nogo sogwi kheno thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Suman Das. হ্যাঁ? সুমন দাস। সুমন দাস। হ্যাঁ। বাড়ি? ভবানীপুর। ভবানীপুর। কি হয়েছে কোন তো? ও তো মনে করেন সকাল 7টার সময় রেফার দিছে। সকাল 7টার সময় রেফার দিছে? 6টা, 7:30টার সময়। হ্যাঁ, কোন হাসপাতাল থেকে? নিয়ারনগর থেকে। নিয়ারনগর থেকে, আচ্ছা। রেফার দেওয়ার পরে রাস্তা, ঈশান চন্দ্রনগর মারা গেছে। আচ্ছা। বিলোনিয়া রেফার দিছে, রেফার দেওয়ার পরে ঈশান চন্দ্রনগর মারা গেছে। আচ্ছা, কোন দিন ভর্তি হয়েছিল? নিয়ারনগর, হ্যাঁ? রোববার। রোববারে? রোববার। তা আজকে এতদিন ধরে ওইখানে ভর্তি আছিল? কোনো ট্রিটমেন্ট পাইছি না। কোনো ট্রিটমেন্ট পাইছেন না? তা আপনারা কেন এর আগে রেফার দিছেন না, এখানে আনছেন না, নাকি আজকে রেফার দিছে? আজকে রেফার দিছে। মূলত ডাক্তারের গাফিলতির কারণে মৃত্যু। হ্যাঁ? এমন কিছু না, না। জ্বর আছিল না? Patimung yagulo koktwma thumnairokni sungpinikmungo thwinai chwraini bupha sakha, bini chwrai Joyshree Das sak hamya wngwi Niharnagar sakham nogo admission wngma yagulo salnwi romwi mungsa sakham sepmanya wngwi Bilonia sakham nogo tubui phaimani lamaono langma chona nangkha hwnwi. Paithago Joyshree Das thwimani ulkugo saboni yak tong, abono twiwi jotoni khaono sungmung achaimani nukjakha. Bureau Report, Chini Khorang.